10 goles en la duodécima jornada del torneo clausura. Aquí está la victoria de Wanderers 2-0 frente a Liverpool. Federico Rodríguez anota el 1-0 para el conjunto bohemio que jugó en Jardines del Hipódromo. Jonathan Sandoval puso el segundo para los del Prado. Aquí está Félix 3, Cerro 0. Juan Alves llegando y anotando el primero. El panameño Cecilio Waterman de pierna izquierda. Buen disparo de este centroamericano que juega en Fénix, poniendo el 2-0. Y Lucas Ontivero, el catamarqueño, puso el 3-0 con el que Fénix le ganó a Cerro jugando en el Capurro. River Plate y Danubio igualaron 1-1 en el Sarol de Gabriel Leyes. La apertura para el conjunto darcenero. El empate para los franjeados. Ignacio González. Igualdad en el Prado entre River y Danubio. Peñarol, por mínima diferencia, le ganó 1-0 a Progreso con este gol de Juan Manuel Olivera. A 9 minutos del final, Juventud se salvó definitivamente del descenso y le ganó 2-0 a Nacional jugando en el Centenario. Matías Alonso ponía el 1-0 y el segundo llega por el tamaño de Jonathan Blanes. Ahí está el toque del jugador pedrense para el resultado definitivo. Con estos resultados, la tabla del torneo clausura es comandada por Defensor Sporting con 26 unidades. Peñarol y River Plate tienen 23, Wanderers, Racing, Nacional y Danubio 19, Juventud 17, Cerro Largo 15, al igual que Fénix y el tanque Sisley, Liverpool 14, Cerro 13, al igual que Progreso, Central 11 y Bellavista 6 unidades. En la tabla anual, comandada ahora por el Club Atlético Peñarol con 59 puntos, Defensor Sporting está segundo con 58, Nacional 51, el tanque Sisley 45, River Plate 44, Wanderers 38, Fénix y Juventud de las Piedras 36. En la tabla del descenso, los más complicados son Central Español con 54, Bellavista y Progreso 56, Fénix 61, Racing 66 y Cerro 67. La próxima jornada será la 13ª actividad en el marco del torneo clausura. Van a jugar Central Español y Cerro, Fénix Cerro Largo, Nacional Racing, Defensor Sporting River Plate, Liverpool el tanque Sisley, Juventud Progreso, Danubio Bellavista y Peñarol ante el Montevideo Wanderers.